Yo halo, balik lagi sama gua. Kali ini beda ya, channel gua bukan konten riding. Jadi kemarin gua kedatangan paket silencer dari DX Generation Racing. Untuk tipenya sendiri ini tipe X-Slash Carbon ya. Ya sesuai dengan thumbnail ya. Jadi gua bakal liatin pure sound dari DX Generation Racing X-Slash Carbon ini. Simak aja videonya.